101.2 FM ena 8 na kaloko ena veibogi ni Moniti ki na Vakaraubuka. Ka sarava tale ga ena Viti FM Facebook. Tobu, qito cava ga kei na vuqa tale. Semati iko ena Viti FM, mo rogoca na kena vakamatailalai. Viti FM, sarava mada kei Vodafone Play ena Viti FM, e kamica qai kaci. Viti FM Sarava Mada. E kauta yani vei kemuni o Vodafone 5G. Unleash the speed now. Ia qo na Viti FM 92.2 FM, e kamica qai kaci, sivi toka vei keda na 8 ena 5 na miniti. Donumaki tale tu ga mai na vuku ni noda program qo ni Sarava Mada kei Vodafone Play. Taumada, vakavinavinakataki tiko vakalevu na kabani qo na Vodafone Play ni sega ni tu vakasuka ena vuku ni nona veidinadinati kei keda na lewe ni vanua ena vuku ni kena kaburaki tu mai na vuku ni qito namaki ena siga vinaka nikua ena loma ni yabaki vei ira na veiqaravi tu ena tabacakacaka ni ovisa kei ira na veiqaravi ena noda mataivalu ena vuku ni Vodafone Ratu Sukuna Bowl ka sa mai cava ena siga vinaka nikua, ka vuqa vei ira na lewe ni vanua ena gauna oqo era marautaka sara tu ga na vuku ni qito ka vakayacori vei ira na cakacaka tu ga ena koro turaga, ena veisiteseni kece ni ovisa, vakakina ena keba ni mataivalu kece ena noda vanua, vakakina vei ira na tu mai vanua tani, e nodra marautaka tu na vuku ni macala ni qito sa mai vakayacori ena siga vinaka nikua, era a sema tale tu ga ki na Vodafone Play ena vuku ni kena saravi na qito ya. Ia ena bogi vinaka nikua vei kemuni kece na turaga na marama ni dau vata tale toka ga mai na itakitaki lekaleka ga me baleta na app qo ni Vodafone Play. Oya me baleta tiko ga na veiyaloyalo e tiko me baleti kedaru sara ga. Veivanua duidui daru na tiko kina, o gunu yaqona tiko beka, dua na ivakawele vinaka. Vabibi vei kemuni na via cegu ena bogi edaidai, o raica ni vakabula tiko mai na turaga qo o Master Navi mai na Federated States of Micronesia, kila baci cegu tu beka o koya na gunu yaqona, baci sara yalo duadua tu ena bogi vinaka nikua. Ia vakabauta ni o koya tale beka ga e sa na baci sara yalo tiko ena Vodafone Play ena bogi vinaka nikua. Vei kemuni na se bera ni download taka na Vodafone Play, keimami sa raica tu qo, keimami sara yalo tu na veisiga qo, keimami vakadinadinataka tu na yalo vinaka era tiko ena app qo ni Vodafone Play. Ena veisiga kece ga keimami gole mai cakacaka, keimami sara yalo mai. Gauna keimami suka lesu yani kina, keimami sara yalo, keimami sega tale ga ni gunu yaqona se dua na itavi keimami qarava, keimami sara yalo ena Vodafone Play, ka marautaki vakalevu na veimataqali yaloyalo e tiko kina. Da vakanamata ena vuku ni siga ni sucu, qo e dua na gauna keda na gade wavoki tiko kina na noda veikorokoro, eda na gadreva tu na yaloyalo vinaka meda na sarava, ia era tiko ena Vodafone Play, rawa ni download taka ena bogi vinaka nikua. Ena itakitaki lekaleka me baleta tiko ga na noda app qo ni Vodafone Play ena bogi vinaka nikua. Viti FM Sarava Mada, e kauta yani vei kemuni o Vodafone 5G. Unleash the speed now. Ia au sa veikidavaki tiko yani vei kemuni kece na turaga na marama ni dau vata mai ena bogi vinaka nikua, vakabula tiko yani vei Samuela Veitala, sobo. Qori ki mataka qori. Kaiviti Lensi, ni bula vinaka, ni bula vinaka. Nanumi ga yani kina qori mai Taveuni mai Niusawa. Vakabula tiko ga yani qori vei Talai Rabou, isa vinaka vakalevu kemuni. Joshua Naiteitei, ni bula vinaka mataqali. Me qai nanumi ga yani kina vei kemudou na Dismantle tiko ga qori mai MACC. Ja Jobi, dou bula vinaka. Me qai nanumi ga yani kina vei iratou na timi ni Vuna Brothers, na vavarau na Wairiki Sevens. Qo ga yani Dakuivuna, Wainibuka, e. Bunataka, ni bula vinaka, me nanumi ga yani kina vei iratou nomu vuvale. Naimalavau kei ratou mai Nukuse House, mai 60 zone mai Nadali, e. Lewa ina Ville Lewa, dou bula vinaka, me nanumi ga yani kina vei Naibuka Rokobati kei Ben Briscoe e Malevani. Me nanumi tiko ga yani o Bill Tuikoroni e Mildura mai Victoria. Vakabula tale tu ga yani vei Solomone Tamai Junior, ni bula vinaka, me nanumi yani kina vei kemudou na musu dovu tiko ga qori mai Nabekavu, o Lai, o Joti, o Jone, o Taqu, o Bulisi, vakakina o Mere, o Iliani, o Siteri kei Boe, vei nanumi tiko ga yani qo o nodratou headman o Tamani, e. Ei, bula sia, bula sia, i Navinila Deo, dou bula vinaka. O Isiki Mata, ni bula vinaka. Isa sema tiko ga mai Toorak ena bogi edaidai. Au vakabula tale tu ga yani qori vei Elisapeci Paterisio. Ni bula vinaka. Me nanumi ga yani kina vei iratou na luvei Naitasiri, da lewena tiko na timi ni qaqa ni ovisa. O Semi Paterisio ga qo e Vanuakula, Waidina, mai Naitasiri. Vinaka vakalevu mataqali na sema tiko mai ena bogi edaidai. Vakabula tale tu ga yani qori vei Aben Vunitali, ni bula vinaka, me nanumi ga yani kina ki vei Nalotawa. A tamai Sera, a tamai Isireli e Naikabula, Lautoka. Veinanumi tiko ga yani o Aben Vunitali ena Rooster Qalitu mai Lautoka, e. Au vakabula tale tu ga yani vei Talica, Tinai Vunivalu, Tavura, dou bula vinaka, me nanumi ga yani kina vei Arieta Vuli, vakarau tiko ga ni lesulesu ki Viro Ena siga ni mataka, veinanumi tale tiko ga yani vei ira na kabani ni PSS Security era yadra bogi tiko ena siga, ena bogi nikua. Veinanumi tiko ga yani qo ina Fiji Cooperative e Manoca mai Nausori. E vinaka vakalevu Lilica na veinanumi tiko ena bogi nikua. Meme Tamani, bula vinaka tau, au tiko ga o iko. Me qai nanumi ga yani kina vei kemudrau na so yaqona tiko ga qori o nomuni qase Edwin. Na veinanumi tiko ga mai vei Meme e Alava mai Macuata. Dou bula vinaka. Lavinia Saravaki, ni bula vinaka. Vakakina vei Ratu Joni Vakalolo. Bula vinaka tau, sema tiko mai, mai Bucalevu Secondary School mai Taveuni. Vinaka vakalevu na sema tiko mai, mai na yanuyanu bulabula mai Taveuni, vakanuinui vinaka tu yani vei kemuni ena bogi edaidai, e? Noda aua tu qo ni na bogi kei iko. Na maka tale tiko mai noda aua ni sere vou ena dua na gauna lekaleka mai qo. Sa na mai cava tale toka ga kina noda program qo. Vakavinavinakataki tiko ga na kabani qo